Atelier librairie, le 15 janvier 2023. Ode à la nuit, Pierre-Jean Labarrière, spécialiste de Maître Eckhart et de Hegel, philosophe jésuite. Nox erat. C'était la nuit. Déjà au loin s'agitent des flambeaux de rencontre. S'épaissit l'obscurité autour du bois où s'allume le monde. Viens, ami, t'offrir au pouvoir dérisoire. L'astre, à son flanc frissonnant, découvre une entaille de glace d'où pleut le sang, qui, du couchant à l'aube, tombe comme une absolution sur la terre abîmée. Nuit de la nuit, homme contre l'homme, dressé, corps pantelant, sur bois de création nouvelle. Tu mimes le mouvement immobile et muet, des mains tendues d'imploration. Du puits sans fond, voici le commencement de la danse. L'obscurité cernant l'arbre de mort, de plein jour absorbe tout. Refus. Nuit de la nuit. En toi s'éteint le ricanement de la Camarde, desserrant la prison de ses griffes, des proies qu'elle foille, ô sourire apaisé, où s'engloutit l'énorme rire roulant des millénaires repus. Nox erat. C'était la nuit. Déjà se lèvent les bataillons maudits, peste du cœur, lumière des bûchers, éclat croisé des armes. Le mont Hermon s'échancre au claquement des grenades. On se bat à l'arme blanche sur les doux flancs de la colline où fut gravé dans le vent le chant des grandes allégresses. Et tombe la promesse en déshérence. Nuit de la nuit, une rose au bouquet de sa lumière lisse éclaire le labyrinthe où se perdent les songes. Et l'oubli bienfaisant efface l'algorithme étrange, enclos au vide de l'écho. Ô cri qui déboute le sort de toute puissance prédative et captante. La bête tapie aux passes de l'épreuve guette de ses yeux glauques le rai de lune éteint dans la rive ardente. Un chant d'abîme la porte au lointain des galaxies et redit sa clameur aux plaines prochaines parmi les roseaux assoupis dans le vent.
Au déferlement de la vague irisée, roulant le varech des profondeurs insondées. Quelle rencontre éphémère de la houle et du vent, aux plages du cœur éclaboussées d'embrun, de sang. Le cyste sacré de l'arbre d'Éden déverse aux barbes de la foule son cortège de fer et de feu. Ô subversion de la nuit, par la nuit seconde et dissolvante, s'allume ton étincelle à qui, secrètement, accueille l'instrument de son supplice. Cri du combat aux lys désertés, s'avance l'enfant désarmé, main serrée de bandelettes, tenant le spectre de la nuit, prince aux prunelles d'encre dévorées de lumière aveugle. Qui soutiendra la clarté de son visage? Il assemble la ténèbre d'une glanure la lie, la part d'un reflet de buis, si gît la nuit. Le soleil de l'aube dans son habit d'or mauve a des relents de muse. Vient septembre le rouge, pampre éclatant et feston de rouille. Déjà l'hiver touche argenté, ourle son habit de dentelle et jette à plein frémant les facettes des cristaux jolis. La sève chemine aux veines des bois et la vie se rassemble à jaillir pour poids de soie hors des eaux qui sourit sous la glace. Espérance qui le monde recrée, le oui jaillit du plus profond rejet, tandis que les oiseaux sauvages ressemblent l'étendue de leur brassée frémissante et divine. Ô triangle parfait dans le matin nouveau, le sceau de l'absolu, à l'horizon dressé, l'espacement sublime du cœur ressuscité sur la moire du ciel aux franges jubilantes. Comme s'inverse à la minuit le mouvement des étoiles dans le puits, comme cesse la chute et que le cri du soir rebrousse chemin à l'extrême des abîmes, comme le vent déjà gagne le départ et se met sous les ordres du soleil pour porter la nouvelle du renouveau. Ainsi recourbe son cours le fleuve du sang invengé et va se baigner, orbe vermeille, la terre tirée des bras de la brume. Torrent de lave lisse, craché du cône incandescent, tu portes mort à ce qui vit, cependant que réchauffe et caresse amoureusement de volutes de soufre la terre lasse, fécondée de fumure traînante et lourde. Vois la vie de la mort à nouveau consommée. Qui de nous s'abîmera dans les eaux destructrices et fécondes? Terre de mon corps, craquelée d'un vent brûlé, assoiffé, tous les déserts, terre avide, inassouvie, hoquetant de désir, terre transie du mou de la miséricorde montent les gémissements de l'ineffable dit dans les plus pauvres de nos mots. Tombe la neige d'oubli qui referme les crins scellés sur le sourire intérieur de la pierre de prix, d'où naîtra l'arbre aux joyaux inestimables qui fait chanter au soleil
la rutilance de ses gemmes. Feu, sous le ronron de la meule, le buisson du miroir aux facettes taillées, rivière de flammes contrastées, par-delà les étoiles et des galaxies du cœur, la toute proximité, un arc-en-ciel de cris et de chansons. La lumière a goût de miel et la braise brille aux cendres azurées qui tombent des astres en pleurs. Silence éclos de tant de voix, l'espace aux reflets de sang mûri à d'étranges soleils compose le visage incandescent d'une éternité d'absence et de froid. Le ventris exude ses humeurs sur le masque du petit jour chiffonné, tandis que les chevaux de l'aube au claquement du fouet secouent les entraves de mort qui les tenaient captifs de la roche obscure. Nuit de la nuit. L'aurore rassemble le troupeau des ombres fugitives et lance son quadrige à l'assaut des étoiles blêmes. Nuit de la nuit, le ciel s'opalise et vire en fournaise de plomb bleuté. Nuit de la nuit, le soir tombe, chape d'or sur les épaules du prêtre, égrottant, couronné d'encens. Vois, chaque heure porte une flamme, haute exigence, au secret de la cire. Rien ne vaut que cet esprit serein qui saisit toute ténèbre pour le corps de sa lucidité. Ah, que je me consume comme le cierge en la chapelle solitaire, qui tout droit et sans pleurs inutiles jaillit d'ombre fantastique, sarabande sans fin du corps hors de sens. Vient la parole enivrée, j'en prie de boisson, avant que soit le poids du jour. Vient l'épopée de verbes et la gerbe des symboles pour l'assouvissement des siècles affamés. Vient le mouvement multiplié qui libère le rythme captif et le fleuve mugit qui tout emporte dans la langue des yeux, apaisé sous les doigts du poète. Entends la parole d'éternité aux vêtements de chair. Nuit de la nuit, sous la patine des mots, sommeil, corail et ambre, coulés de lave sous la croûte des siècles. Le cœur les dénude, fruits juteux et lourds, et laisse sourdre neuve saveur aux harmoniques de leurs fibres. Ô mélodie inespérée, souvenir des brumes du matin, fuis la clarté des mots qui masquent les ténèbres. Nuit de la nuit, le vent traverse des montagnes de sons et capte l'écho ténu d'une voix transfigurée d'oubli. Ah, que se recompose le tissu musical autour de cette errance inquiète et tendre. Ode à la nuit, poème de Pierre-Jean Labarrière, collection Les Visions vives, ornée par Alain Breton, édition Saint-Germain-des-Prés.